สมมติชูลูกจะเป็นจังหวะสูงลูกจะเป็นชูไหนของคุณชูตัวเลขสิบจุดมาจมรีบสู้จังหวะชูเพนทาวเวอร์นขยมเชียร์วิจัยมันดึกไอ้กิตเต้วิกอลวิเชียร์จังหวะมันจอกการศึกษาในสกอลวิเชียร์วิจัยศาสตร์สุขภาพไอ้ขยมโจบอมราการนี่เนี่ยมันตีเป็ดมันจะเป็นขมายสวีทในสกุลเพียบเลยชัดในการบุกเปลี่ยนกรุงยิ้นจับตั้งปีชั้นน้ำปีปอนด์ดับปีแล้วหุ่นมาโดนปัจจุบันนี้ลูกจำได้สมรติมวยบอลยิงขยมตื้อหามันเป็นวัยพิจารณ์ปุ๊กกี้แต่จะไม่ได้ทำเลยชัดตั้งตั้งเลยชัดให้มันเต็มตื้อชีวิตในสมัยตุ่มเดิมนี้มันตามขยมสังเกตคือมีนาวมีกับหลักกระโดดให้มีพิมพ์มีเตียงตัวมันเติร์ดลูกยันเดินตาปัญหาตามตั้งเพลชันคือเชื่อไปตัวบ้านบางยังนี่ยังไอ้จำได้บางในท่าเปลี่ยนเพี้ยซาได้เป็นยุ่งกับเพอเปลี่ยนท่าสเตรสสเตรสนั้นบางในท่าคือจะการตามตั้งชัดช่างในยุ่งมันได้บอกวิ่งบางในท่าการตามตั้งชัดนั้นคือเชื่อโปรตีนระบบคลุนระบบยังนั้นใช้โต๊ะตัวนั้นโปรตีนในช่องชีวิตหรือก็ปัจจัยการได้ยื่นจูบประเทศหองไงเฮ้ยปีบ้านดอกสไลด์เฮ้ยจิตตุ้งตัวกิจใจสเตรนั่งเฉียวปีประเภทบางในท่าสเตรนล้อให้นั่งสเตรนกระดับจังยื่นต่างออกนี้สถาบันดังบางในท่าสเตรนกระดับนั่งเวียถ่วยมีพอปากพอตัดดอกการรุ่นนึงหรือก็รุ่มแค้นตัดดอกการประกอบระบบจึงจำชีวิตระบบประเชียพอรอดสับไงนั่งโดยไลฟ์สไตล์เราเน้นกับวิปปะพอตลอดการเงียประจำไงระบบบุคคลมือจำนวนได้แต่ก่อนทำวิปปะพอเราเวียดซื้อปะพอคลังอุติฮอไทยยังถือชนะอดนะอุติฮอไทยยังดาวยังได้ยังหัวบานลุยอันนั้นอารมณ์ยังก็จะบุกจะหมอนเลยเป็นนั่นนะอันนั้นไอ้แกให้ทำสไตล์ได้แต่สไตล์เราบรรดาสไตล์กร๊อกยังต้องเอาเนื้อสถาบันสมกรมือให้นะอันนั้นยมนั่งยืนในสนุกของทีมเปียกปอนนั่งสไตล์อักกร๊อกนี่มันเต้นแต่ลูกจับแต่ตามูลหายด้วยมันได้ตื่นได้นอนเอาอยู่ให้ทำมีนผิดทางตั้งเพื่อจะดูสเตรทก่อนมูลหายด้วยมีนเฉินมันแต่ในได้บังกอยมีนสเตรทนั้นคือที่มุ้ยจะต้องสัมผัสการเงียบบุคคลคลาดกอดทุกการเฉินมองไปเลือกกลุ่มรัฐหรือก็เลือกปีสมัติเพียบบอกก่อนไอ้หนักคลาดกอดทุกการเฉินปัจจัยแผลคายกอดติดไปอันนั้นก็กอดยังสเตรทได้ไอ้มวยเจ็ดคือจะต้องตุ่มเนี่ยตุ่มน้องในกระไรทุกการนี่โดยเฉพาะบุคคลคลาดกอดมีปัญหาจมูกเนี่ยทุกการจมูกกอดนะให้ฉันบอกมวยเจ็ดคือจะต้องปะยาการในกระไรทุกการอุติฮอกระไรคลาดกอดทุกการนั่งกอดตูดไปสอสอัพไปนะจมูกอีดอันนั้นก็ทั่วเอาบุคคลนั้นมีปัญหาสเตรนต์ได้ให้บางยื่นใหญ่ตะลือตุ่มเนี่ยตุ่มน้องรวิ่งขู่ซาไปได้แบบปนมิ้นอุติฮอทางบุคคลคลาดกอดการเหยียบการอยู่ห้อยปัญหากอดต้องมีกงจังอันนั้นก็ทั่วบุคคลนั้นก็สเตรนต์นะให้อำเภอฮังซาน้องขู่ซาโดยเฉพาะจมลู่รวิ่งไปได้แบบปนนะอันนั้นแจ้งตะปูคลังตะดอกโกนไงเขาไอ้ตะโกนนั่งทมลังอาจมีปัญหาสเตรนต์ได้ให้บางยื่นใหญ่ปิดขมิ้นวิ่งมาในท่าขมิ้นคลาดกอดตัวบรรทุกกิจการสลาเฉินเปรย์นะจงก็กดปลองตัวแบบบ้านหล่อปลองทะเลไอจังหรือก็ไปได้จะกดเชิงเมาส์ผมมาเอาการเงินทั่วนั้นสต๊อปปัญหาทั่วสเตรทนะไอหลักคันปัจจัยการมาชนุนโดยเฉพาะอากาศเทียดนะพลัดพโดอุติฮอทายังจีมาโตทั่วดมหนาวแต่ตามพลังวิกดายหรือก็วิเคราะห์ไอจังจังบุกโกลคลาดสเตรทนะสมัยแต่สเตรทจะราจอนั้นก็ทั่วให้บุกโกลสเตรทได้ไออุติฮอทาสมัยนี้ยังได้ตั้งปีโควิดเมาส์มาในท่าอีปะพอเสร็จกันคลังจังทัวร์ไอครูซาหรือก็สังตาไปพบโลกแต่งมูจูบวิบัติไอรันวัตถุจังการน่าจะจูบวิบัติไอรันวัตถุไอกอดตือจุดแปะตือนี้คือนะจบนอลคืออันนั้นสตาทัวร์ไอสเตรทได้ไอนั่งปัญหาจึงเรื่องกายมาจนนู้นอันนั้นก็ทัวร์ไอกอดนั่งสเตรทได้ออกคนนั้นลุกจับเดินตาพิบตันตั้งเพลิดเพลินนิ่งมองมีครูทั้งนั้นอย่างดึงมาได้ครับตือจมูกเนี่ยได้มีปัญหาแต่งมาพอหลุดมาในสเตรสนั้นบางสัญญายังฉับออกแป๊ดให้บางยังฉับดังตอนไปวิ่งแบบไอเทมันแต่บางยังตกยูวิ่งน้องบังกอยมันพอหลุดมาโดยเชียววิ่งบังกอยโดยเชียจึงงูพลอยจัดมาจมูกโดยเชียจึงงูทะเลตับจัดจึงงูถอดมาร้อมหรือก็อาเชียนตัดดาวจึงงูวิ่งก็จะรับเตียงให้บางสัญพลอยกายวิ่งทั่วไอบันไดโดยเชียจึงงูโดยเชียจึงงูแบกโดจึงงูลาสมเปียเชียมโดยเชียแกงแบกโดนะ
rồi còn nặng là ai đó stroke tiệt mà này thờ bị ca khlu này chẳng đời xa xâm phía chương được bọc lăng về tờ đó khu khu ba hay nhẹ này stress chẳng nâng có thua ai tư chương một nước mới cái hai thảo obesity và này thuật á đời xa quạt nhằm chẳng bị khá nặng là stress với quạt đang thuế quạt đang ở trên chỗ quạt nhằm chọc nhằm lá nhằm cho lá stress lớn lắm hay mùi tiết tại tôn chừng ngư mà chừng luôn đôi chìa dương đắng ấy nhẹ đà stress quạt trời là tranh mục môn hoàn chẳng một mục quạt tranh môn tranh ấy nữa hay nặng là ai bên bàn hà nó chủ sọ chủ ấy tiền mùi tiết dương nghiệp bạc qua tạo đó là stress đôi chìa thua ai quạt bên bàn hà rồi đây mình tiên tuột nữa cái là stress chẳng có bạc qua đó vọt rồi đây bỏ nề rì đấy hay chẳng bu chấm nóng phơi phết bạn ấy tha từng bỏ rọ từng nề rì bạn ấy lại cho cái này dương stress như bên nào đó khang phơi phết như thế hay đang trông khỏi cứ bạc qua kháng cứ cập bẹ hay đang phổ biến rồi thua ai rồi liễu rồi có đầm bay cập bẹ ở cuộc thay đổi trận để tăng chiếc action ball của quân mình hiện tại cũng cũng chụp ảnh hạ tăng tầm đổi trận đó là nhiều ha hay ta trả tăng tầm đi vì mình đã được quân trong cái hàng lừa được bị cài dính đã bị nhà khác bị thương chứ bởi dân gì ca sầm coi ta đo bậc cô lắm dân chạy trên chữ buồn ruột sầm nhà thông thống mà này là tim mũi ruột sầm nhà phơi chất tim pi ruột sầm nhà phơi cái tim bay ruột sầm nhà này ca chuột đắng anh nói tim buồn ruột sầm nhà cặp kệ già chắc ruột sầm nhà phơi chất dân ai sầm coi tha bậc cô lắm con chập chập đam prai pru tây gì lẹ la nó chập mù mau chập khăng về đặt chuột hưởng ấy tim tối con đặt ai đo sẻ bán con tây gì chập khăng mù mau nó tỏ máu có chập đam miền ở rõm thạc đôi ai cao đó chơi thật kịch vây vì nhạc đầu tây miền ở rõm thạc luôn ai ở đồng lây là hốt đo nhạc là miền ở rõm thạc lại tập chất tiết hay chơi thật miền ở rõm thạc luôn ai nắng mương nghi luôn ai mà nay thạc sẽ đầy bần tục luôn ai nhá chơi thật miền ở rõm thạc có nắng thời ban cái mưa rùm lộn quát nữa có thời ca bê khlác có thời ca cái thích khe quát trở nữa mà nay tiêm tia ca chạp ở rõm bị kế rốt sở nhà phơi cái mình được chia một cô lớn gọt chữ cơ ba ở cổng lăng là thật là hay đó hay bác con đo đầm nền bác con hay gọt mình ở rõm tha chết ta chạy trong đây trong chương bạch như sạch sạch tam bạc đại bạc chương đó hay mình ở rõm tha sông ngụt mốt và bạc lê bạc ha đó hay gọt gọt chết ta mình ở rõm tha thọc thọc bạc đỏ thằng hao hay bà sân thì dương chặt tơ lơ sầm tiết chiêm thì có chụp cho bà con bị cán lăng khăng hay quạt ở xa bắt đắt xa hay bà này thà bà sân miên rục bồng co rục trầm lo ngay tiếng quạt nghi chlo ở đằng xa dựng đằng ấy cái nào ta stress chấn về thợ ai và con cà pi và con phim xóm bà dương bị thẹn cho rục sầm nhà tơ lơ cập bẹp của biến đôi chia bục cô lúng quạt ở xa ri ở xa tô liềm mũ ở xa cũ út ở xa trồng ao đó đằng này nó sẽ tự chia rục sầm nhà phơi cài bà rục sầm nhà này ca dựng đằng bà này thà quạt chết tại prui mà rắm chọp chỉ một trăm đó hay cá cật bọc quạt nó có chớn lướt lục đấy hay quạt ở xa plek plek hay tơi chỉ một đường môi đã ở miền sầm nạp thân ngọc định môn tê hay quạt sau thì nó không cao vì địa chay hay quạt mưa khơi ấy giống cùng đất quạt ban đấy ta quạt khơi ta cùng đất ở bên trong biển thế quạt mưa khơi ta plek ở bên trong biển thế hay rốt sầm nhà cặp kệ giá được nhóm ban đẹp bóng trong ban đấy ta quạt chập đam lắp đầu rồi bỏ ha tôi chỉ nhằm tích nhằm chớn đó là lắp kinh tích là lắp kinh chớn hay quạt miên là từ lõm mới đài đôi chơi chất ở tục ca nghe cháo ưu thì ho tha anh ấy dưng ưu thì ho tha ở nơi cả lại thua ca mũi đài mê quạt chọn ai ca nghe đang phải chọn sai chẳng phải tươn tới quạt mai gì tục ca nghe đang cháo chăm sai chăm thưa và sân bon bon trên thì sập bính ưu thì ho tha cú đã cách ca sai mình ai thưa quạt tháng chăm sái chăm thưa đâu phải đo sái cũng chăm khăn sái môi tiết đó chẳng chơi tập gì là hậu nữa anh nói với tây chơi tập lọp á hay môi tiết quạt kịch về admin tầm nô khó trơn nó không luôn có này nhé mà năng này nó sẽ tập chơi rock sân nhà sầm khăn khăn để dân ai quạt sầm co từ lớp bục cổ nó là ta quạt miên pan hà stress được gọn đó chung mấy môi để lục chậm đặt miên sáng khăn đá bẹ quạt hàng cá sẹo chả cho vừa ở bục cổ mình nhé hơi rộng được bánh hà tàn tầng lợi chất. Khi chụp chạy sẽ đáy miền bộ cùi mà nè quạt bản tập hình thả nơi về thì quạt vừa đồng hả thì sẽ trả cho khả lắng hay quạt mình tâm thả quạt ai tay mục tiêu từ một quạt ai mình tâm tới nè mình tên từ quạt hơi thả à rõ một con phương vô lùi nè trong nói
quật trong các thông thả pin quật lên trong bệnh chỉ diễn dụng thừa đồng lá tiền ta vì chúng là những vị trí dập dập mạch tới vì ai thả mình được chơi lên trong thừa ấy rồi mới có hai mình được khai giờ đã rồi mới được dập mạch chúng mình được chơi chẳng nói nâng dương chu bật tay nhặt nhọt nè từ lơ nẹt này sẽ ra cho nó tam đong lơ nhiều nhiều nâng một cô khác quật quật ở sân ta cho tránh mà này ta quật sân ta Ireland quật lên trong bao thời tiết ở đây sa stack làm về còn tay ở phổi à stack trở lại cho nó su tham mình đẹp nè kịch pot kịch pot thế nữa nó không ăn nó cái hai ta bật cái nó không chịu vật đại dương chụp bật tay họ ngay nữa mình đẹp nè mới kịch pot thế còn tay su tham về về để stack nó thử thơm mình ăn nó sầm đua đại dương cô su tôi quật chẳng ngờ bật tam bọt sao đại nhóm thọp chạy đồng lại tới đó nè chồng ngư đại nhóm thọp chụp nó vì chấn nhóm ao quật ở và to tầm ná bao tam tầm ná tam tầm ai thua tầm bán hay và to mọi con chặt vào làm nạp tầm lưu chừng riêng đó rồi có bà sân miên sở má chất khăn ông lán cô ta chui lực tập chất quát rồi có bà sân chỉ quát thổm thổ lên ba nó thân áo bà lên cáo này nó tọa đô tọa cống bà sân chỉ miên nẹ nó khăn ông lán đâu á rồi có bà sân miên spes lại là áp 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 sân tứ hay chất cả chó ai đọa tầng hàm đọa sau trên châu tịch tử của ấy nẹ đại stress chơi thật thua ơi một cô cũng còn mẹ rõm là thọc thọc tích đạch cho tới tích slap tới tại tâm bất ấp miên ấy thế nhé tại có tha quạt về để stress lắng có đoạn đăng ra thử thương mệnh chứ mà nhâm lưu khe môi tiết tự lưu khe bôn hôm nay mà này thay dân trong phiếp thiệp mơ rồi viên một cô A là một cô B ô thì hoa ta stress lâu được nia về vật liệt được nia mấy bạn mà nhẹ ọt ấy hay mấy bạn mà nhẹ ấy mấy bạn mà nhẹ cái ngọc ngắt mà nhẹ tiết hai đây là u là hồn chẳng bạn này thà nắng viên biên vi cầm nát màu bạn này thà mạ pa mạ ơ chai màu đầm nó pu màu nữa bạn này thà bà sân chỉ quật biên là coping skill kháng quật chụp hạt ca và vân vân quật nó sẽ bàn này nhé tại nhẹ đại sau là coping skill nữa quật và quật chỉ stress hay quật đang thở thương mà chứ một nhẹ đại stress tam play chúng cái này không quật đọc chuẩn riêng quật chiến tam chuẩn riêng với chúng tôi nữa trong một stress như anh đang thêm một kiểu vì nắng thì do anh ai từ lược là anh đang ngoài tới một rồi gọi về play cho anh ca thế nữa chẳng như mình ta chụp ấy những đọc năng sân tư nữa mà anh đang khỏi nhâm trong kiểu tha nhạc khác quật miên bị cẩn nát nó quật ai đọc sẽ bàn hay số thả nắng miên màu bị nát ăn miên màu bị nát thế bàn này tha bị cẩn nát màu thành mà đòn nhạc khác chụp stress quật bằng đọc bằng đấy gọn nghề chư nhạc khác ba tầng tinh túi chư ba tinh túi tôn tầng bóng vì chẳng vì khóc nghề chẳng nghĩa một lực lượng cao siêu bản mình ta có sân chế bộ côn mẹ mình phải nhận tăng tâm lợi chất thông thông hồ hồi đây nông rồi mình cao siêu bản một ta cao siêu bản đi trở thư là người ta bị thi xa được mình đấy hay ai siêu bản chỉ xa xoay bản thì được chất bà sân chế bộ côn chiên tận đo cao siêu bản rồi có stress nó bị thông thông hồ phết anh nóng đầm rơi ơi mà chụp cụ bệt rất xa nó làm bây sẽ đọc đồng bộ miên rồi có cần lưu khắc lát đại dòng khăn đại cụ bệnh nó còn chạy đồng lại nào nhé anh bà sân chỉ stress nó tích tốt nhưng còn ta bị cru rồi có bắt đầu chạy bong rập xa quá tích tốt bán hai giờ toàn chiên đó thân ạ ở thân ăn thế còn tại bà sân chỉ stress nó vì vọt dù hay ram rây từ khăn tới khăn tới bác bò tạo đó một người và trăm ngày bác quạt hơi anh nó dương to tại ai một cô nó thua cao chiếc ba đời phở ở sọc môi trường nguồn hàng hay bà ca chưa xa xa vì chia bằng tại Asrai từ lớn một cô lắm ta quạt ạ là vọt tam là bố miên có cần lực để cụ bẹt ao những ban của màn phía rồi này nữa và sân quạt thưa tam ban cái can đặc trở mà này ta chia sẻ sáu cái can đặc trở này ông quân đang được chậm đợt vẽ quan từ những đồng bộ miên với những bà ta lúc chậm đợt miên đồng bộ miên chẳng được để trong cuộc chiến rồi mai gì đồng bộ chiến biển bị tiếp tăng tăng lợi chất này có đôi chia hàng hạ công chặt bóng vì thiệp lợi chân thiệp tàn tâm lợi chân thì bị khuôn và ăn và bóng vì chiếc lợi thầm ai dưỡng xong sân ông bố ai bóng bà ôn rồi có chung lục chiếc tầng ọt nắng dương thật đăng thật ta dương rong bù lạ hẹt này rực côn này stress nóng vì bọn đá một vị ấy hay dương thật ta chân ai bê đọc xảy vía rồi có như vậy chanh máu tam ta dương ai chưa tự bán hai dương ấp thử nơi mà để anh chọn PT dương thời thà hồ công cru xa làm mây chạy đồng lê đi cầu mật phe để nát để dương cất thay ăn chua dương bàn hai dương cua tại trần nại p chỉ mũi cru xa bán can để chọn chiêu viên tơ lơ
ca lên tam tụ sắp với cả một con social media cho anh vậy đó. Vì pro dương mơ à social media nó có ọt chẳng đánh mạng này, vì khá là có mơ mơ cho tất ba hạt ca này rừng thốt cho tất chẳng thua ba tổng kích lời chất con càng được làm đó. Rồi còn đã khá còn mơ cho tất sợ ta dụng lắng tới giờ ba po đồng này còn tất giờ sọc nó kinh là sao nhẹ nhập nhọc với cho tất. Hai mối tiết nhóm sử dụng có ai mình nước đại này có ba nạn chẳng ứ ưu thì ho tha một cô nó còn đặt đăng thạc quạt chứ thế chẳng sử dụng có ai nạn đại nơi có ba nó đặt sân chỉ đăng thạc quạt chứ hơi xong người ta bắt cái chất quạt thế mà này thay dương phép quạt tam thoáng tức ai quạt nhẹ luôn là mấy ru ruôn một chút khủ bệt nữa và sao chỉ chuyên dương khai ở lại là khai chất quạt khai ở hiên phép thạc quạt khai chẳng thua ai quạt nó càng là thôn thô từ tuyệt hời hay ở sân đồng phố ơi ở sự phim này riêng tháng lai ưu thị hoa tha quạt mơ ta mà quán social media sau máy này dựng đắng nhạc lá quạt khơi kê lọ chiêng kê miền chiêng chẳng quạt chạp đàm phiếp thiêu khuôn quạt chẳng thua ai à sẽ cái đây sắp lời chất quạt nó gọt ọt lọ nè thua quạt tới giờ stress tới giờ ấy hay mà sân bong bong chìa bỏ với những cua ta do bê bởi liên nó từ hạt brand từ thuở với đại biểu chăm bắt chăm đẹp sắc phục bên chị chiêu ưu tiên hoa nặng là còn stress còn tư chiều phở phe hướng sự vắng còn tư chiều trụ vào đây rồi hôn nặng là đó phở phe xa thiệt nhiên chứ chắc là nắng ban đi theo viêm mềm chỉ cật ta để trầm tư rồi chuẩn nói để còn thở thưa thế nữa hay chuẩn nói môi tiết về đại dương từ tua ca nghe chuẩn về ưu tiên hoa tha nặng là còn khá chặt kế còn chặt say nấu mà đi theo ca nghe mà chuẩn còn đang là mau thưa là hỗ trợ stress lực đàm chứ nhưng cô ta lấy mưa sao mà tập kiếp chúng ta ta nhưng ta hụt man một man về nên chết ta đặt lực cùng rất bao nhiêu tiền đó hai dân thử ta hiệp trong miền plan miền ai schedule thẩm thử nó cao điều kiện thẩm thử ưu thế họ ta càng nghe là sống khăn vì chẳng bát hay dân thưa tới việc man thọ phải giỏi chẳng đẹp dân đá nó chẳng dân thưa và sân càng nghe là việc đi một man về đi cổ vì ở xây chẳng bát tới dân tục sân từ nữa hay sống khăn thử hạt ra là man tiền toát cái thà ca đa hạt pran nó không một ngày chẳng hỏi nữa ở sam sập này tí nó bị chui thua ơi à rắm mụt bao nhiêu nó việc lo làm nữa chẳng dựa nghiên miền bản hà stress thế hay nhưng thử bỏ được phục à ha nó là vì miền xa thiện chân thầm thấy cục khổ ăn nữa hay thử kinh sầm rã nó ban cục khổ ăn hay công sĩ dương thôi chỉ một nước đà ắt cho phải để nhung ban chuẩn bị một lần chứng ban này thà bảo sân chỉ dương perfect page chẳng dừng chụp ạt ra đại stress nó bị căng trở nhưng sử dụng bộ ôi ở bông bộ ôn có đôi chìa chôn rung chết tầng ơ thật kết tầng lư sắp của phiếp lưu chật bao giờ nâng cư bị sống khăn lư ở vầy vầy tầng ơ mà sân dừng chư cái bị khá dừng nơi mình dừng mình cũng lăng mình ấy nơi thua càng em bán tầm bằng tay mà chư chật hả dừng thua ấy bán thế nữa chẳng thật kết tha sắp của phiếp lưu chật nó bị sống khăn lư ở vầy vầy tầng ơ hỏi dương mình thử thuê bà hát thế nữa rồi còn mình thử không hát yên thế sau mấy ní ba chậm bón ní mà nơi ta kia khá hàn dương thử thật khá hàn hiên ta chụp củ bẹt nữa hay càng nà dương mà chụp củ bẹt càng ta lướn ạ tra này ca chiếc ba cả đôi dưới ạ tra ca chiếc sát sát bay hay nâng bánh hạp xem xin bọc rồng bọc bóng bóng có chập thu sát bay tao bình đài tôi là tì rộng bọc công cụ xá cứ viết đa tu chứ đa tu sống khán là không ca chua nhạc chẳng ngư nữa mình tha phe để dưới quạt rồi có một cô na đại nơi không cố xa đại miền cầm bông đại miền bằng ha rồi có miền chủng ngữ play chất chẳng dương thử ta chia sẻ mấy những dương thử ta hot out nơi quạt rồi có lực tập chất quạt nữa hay có đôi chỉ si diêm sẽ đắp bị quạt ở ban can ở chợn hay có đôi chỉ chủng nai pe là mùi quạt nữa chung quạt đa lên có đôi chỉ do chất tục đạm mùi quạt ở miền tây nữa mà dương hot ban chui ấy thế nhưng cùng và thay bằng hà từ lời quạt tiệt đó cùng ai quạt bị vọt bị bằng hà từ chỉ sử dụng chất.